Adumbisi kamna. O nabila a chani tiŋa. Kamna Adumbisi. A nya o nobili chani tiŋa yaa. Naawuni zuɣu o taba o tab be tiŋgbani ŋɔ ni karimɔɣu be nyan shɛɣu o malila jinshim n zuɣu zaŋ o napɔŋ kpaaŋɔ si o gbuni. A nya ti yi ŋɔ laati shɛŋa din bi ŋmahiri ŋɔ ka zuɣu gariti ka puhi ma ka yo m-miri din dahi shɛli kam ka a lan puhi ma ka zuɣu yɛn ni bɔ zuɣu hali ka ti yɛ n-ti zali ni m mini o vaa. A ninkurilim zuɣu di ni nya ka ninkurilim ka o ninkurilim shɛja nya zuŋɔ shɛja nya biɛɣu ti gba ti ta yiŋa. A shee ŋun daa nyi ka bɛ ŋmaagi n gba yiŋ laati maa. Ŋuna, ŋuna. N ŋɔ a daa gindi bɔri nam ŋɔ m-mɔbisira o ka ti ka yi zaŋ ti nubihi lɔɣu ŋɔ n-je dihi a shee shɛja ka ti dihi shɛja ka ti dihi a shee ti din kpaɣinli ti kaɣiya n-yɛli n ŋɔna nima ti je ti ta yaɣa. Ti je ti ta yaɣa, eeh ti je ti ta yaɣa. Ko da shika gbara, shika gbara. Tafi tafi chima. Zuɣupiɛlli chima. Chima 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 tini bɛ gum chima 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 saani taha chima. Ti niraba eh eh voting maa ni lan kana. Voting ŋɔ din lan kana. Eh n ba du bisi. Eh eh di pala n bi mila yi gbuni. Ka ti gba mi a gbuni. Yi ʒi votibu yi niriba ayi ŋɔ yi voting maa daa saɣim mi di daa bi pam voting zuɣu kaman di. Di zuɣu di taai yi ni daa vote ma ka n di bini maa. Adumbisi. A a daa yila nyaaŋa n chaŋ ti yɛli ni buyi ka n dihi. Wula buyi? Ka o yi wula ti n wumdi li. A gba daa vote a gba daa dihila dibaayi. Dibaayi ka a gba daa dihi. Ka daa yɛli ni munafiki la nyɛ. Ka ka Yɔɣu yina wumli. Yɔɣu yina wumli. Adumbisi, mi ka ti asami mari ŋɔ ti sɔa. Ka sɔa gba. Ka sɔa. Ka sɔa. Ka sɔa nyam shɛja ka sɔa. Ka duruwa. Mani. N mi a gbuni. Gara nyini mi gbuni ma bi mi a gbuni. N mi a gbuni. N nyɛ mini mi gbuni ma. Buyi ka vooti. A chima. Ka chaŋ. Nyam shɛja. Nyam daa duruwa. Azama cheba so. Azama cheba cheba so. Azama ma buyi ko na voti. Wala ti a ka ti pa ma. Ma mi ni voti din kan wa an la yan dilimi. Da kuro kama ti di. Kama ti di. Azamu shege dima.